Aphrangsi pini kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan kardom pipajir-iklo, kardom. Non neli kedo lake ladak Japrajan, Japralangso alongsi do. Ladak Sarupathar constituency angkang arlo lo. Lasi non nelitum kachingki ponji lapen kachethan ponji, kadokave pen chingki chethan rapji aphan nelitum kevang lake pu sir, non kevangji MLA election ahut Sir Anghoi kilik along apu alangli sitame ticket kehangdun mate hangdunbom alam kadokave atum sitame chini lapen arjulonglo. Lasi labangso aputhak ko-ansi alangli ahin pen mate kopi kevangji ahut kopi kemathapon kedo pensi alangli ticket kehangdun ma, lapen ticket kelongji aphan alangli ning theklong ma, mate aning kebipon kedo ma, labangso aputhak alangliphan nelitum klardak pen karjuponji aphansi pini alangli hem an nelitum vang-iklo. Tangte non alangliphan le puthot arjupon phitlonang. Aphrangsi nelitum Karbi News Live 24/7 channel ahin pen nangliphan kardom pajir-iklo sir. Kardom. Non nelitum kevang along nanglitum nangliphan kadokave rat aphan ethinat lam nangli ahin pen keparjuponji aphan mate nangli lam, nangli ahin pen alam kadokave Karbi Anglong arat atum aphan sitame kepachini pen ne nangli non kevangji election ahut karjapdun pen rat aphan kopipi asai keklemponji aphan ning hang do ma, lapen apar sitame nangli la non ticket kehangbom apor ahut nangli ticket kelongji aphan ning the do ma ave ma, labangso alam kachini aphansi neli vanglo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan nangli thanpon-iktha. Aphrangsi Karbi Live kevang nanglitum aphan akero pilo. Pini nangtum neli hem nangkehumri mate non kevangji MLA keliji aphuthak nangkarjuji aphan nangtum nangkehumripon choro parpiklo. Ahoklo neli Bokajan LA 58 LAC along MLA ticket non hangdunbomlo. Lapen kelongji ta ning the do. Lapen longpo pusi ning the dam do. Lapen alam ke lahelo, rat atum sitame neliphan ticket hang nangji, lapen ke nangli thur nangji pu penang ongdung atum nangkepu pusi neli ta hangdunlo. Lapen kehangdun chot lapu kalilo, longlo pen jongsi haidetlo pute ahok pen a Bokajan LA arat atum aphan neli thithi burbur sitame neli rat aphan kam klemji pusi neli asimi kedo. Lapen rat atum ali longvek nangji, unnoti vek nangji, laso a-aim lapen a-target ke neli kaike sita kematha do. Lasi arnam arni nanghon pen nangjinso pen rat atum nangjinso pen ticket longponlo, longpon pen ako haidetlo pulo tangte neli labang ke tinini lo neli klemponvekpo lake. Lalo kesiman mate ongdung arat atum angbong pen nelitum karjuponlong alam abangke, nangli ta ongdung rat aphan kedamtang apor sitame sai keklem pipon do. Lapen ke keklempon nangtheklonglo, lapen ke nangli si laso ahavar along abangke ahokpet pen ticket long nangji mane longte alangli ongdung avote pen haiji pu alangtum kemathapon mate alangtum ahin pen lam kepaklangpon sitame nelitum arjuponlong. Lasi nangli haidetlo putangte nangli kevangji apor ahut kopi asai si keklempon chengji mate kopipi asai si kedengpon nangji akenang dolo la Bokajan LA angkang arlo, labangso alam nangli thanpon-iktha. Ili kehailo putangte keklem nangji akam ke do-u khanjang. Pima non lo kecharli atum ilitum theklonglo, alangtum dak havar isi kave ajoine si. Ha along kaprek Chennai, Bangalore, Kerala, lasonsi kechondat dam pen ason ason akesung akeduk ta kepho nang. Ning dopik an lahei. Lapen non ilitum lang namtha Bihar, UP lang namlo pulo tangte khetiyok atum aphan ta bang government ahin pen hubidha klempipik. Tame ilitum dak Karbi Anglong ave. Ke khetiyok atum ta methang thithi burbur si ko-an ma jakong do. Lasi keklem thekchot. Sitame government ahin pen, government pen kopilo ale kepidun, kopilo hubidha kepidun. Alangtum aphan scheme ma kepi. Mate alangtum aphan pine facility atovar lang haihui hedi keklem aphan lang haihui kepi do ma. Ave, ning dopik an kopusi ilitum Karbi Anglong chinthur unpo. Lake ketia ta chinthur un-elo. Government ahin pen khetiyok atum aphan cherap nangpi, lapen kecharli lo charli atum aphan kerap do nangpo, lapen keduk kelak heme jangre atum aphan kangthurji aphan bor-i etik ke Karbi Anglong chinthur un-elo. Neli kachini damting ke. Lasi Lahei ahut ta ilitum keklem nangji dopik. Lapen anparta tovar, la rat theklong atovar abangke, tovar kadokave haju atovar abangke mesen san theklongji. Ha rong atok along lang namtha. Monit atum cycle nang ta vek thai ve. Ahok, ahok. Lasonsi ketheklong do. Kalang, kalang. Te ning duk de ma, ning dukpik khangjang lake. Lasi me ta me lason thakthak, lang ta me lason thakthak si ilitum theklong. Lasi lahei atum aphan ilitum hubidha keklem nangji dopik lang. Communication, gari ghora tame, pini mane so that, mane ekdom serious pusitame hospital keponji aphan hubidha ave. Arong pen methang gari chiri nai jo phirlo, rat atum lason ri pon ke jine tine ponpo, mane ke le damlo, mane ke le le data do. Le ning dukpik an. Kalang, kalang. Lahei keklem nangji dopik lang. Lapen pini hospital along sitame dampo. Si lang pameme dak un atangka khi adat ave pen tibotere si aning chethe ma sepu upai avepo, ha kehelo abang hospital si dam nangji. Ha nane dampo si chelampo tangka maha kave pen ha last toke apran dak kedam nang theklong unlo. Ning dukpik an lahei, keklem nangji do-ulang ilitum Karbi Anglong. Lasi neli kemang dam ke lalo, neli methang ale aphan kali, sitame Karbi Anglong arat atum arnisi ke ale doji ma pusi neli ning matha damsi neli ta ticket kehang do. Lasi dovekji, lapen haidetlo te, lake neli klemvekji lake. Tangte Karbi Anglong arat atum mate dak Bokajan LA angkang arlo arat atum sitame non arjulonglo, je ilitum pu sar pen ajok alangli aning alam kadokave sitame, kadokave athengno alangli chepaklang tanglo. Ahoklo, ilitum Karbi Anglong angkang pu chot kali, mate anparta ladak Bokajan LA along chot kali, kosonsi itum angkangpi, Karbi Anglong along sitame keklem kedam nangji dopik lang. Laso angbong pen Bokajan LA angkang arlo sitame ongdung apirthe along abangke kasiksak mate akatura dovek lang, lapen ke kadokave facility ahin sitame kele ponpe, nonpu sitame development ahin kele ponpe dovek lang. Lasi pu sar pen kaningje pon sitame alam ke ahoklo alangli kipu ta. Lasi kadokave non alangli non kevangji election ahut abangke alangli thirthip pensi arjap ponpo pusi alangli ahin pen ningje ponlo. Tangte neli non alangliphan akejutsi ethenat alam arju pon iklang. Je alangli non kabor-ibom akam along jongsi alangli ticket long pen, ma ticket longlok pen alangli kosonsi kachepate dun angbong, mate la non election ador keso avote kepiji angbong, laso aphrang aphrang alangli rat aphan isi kemesen abirta, kemesen a-message alangli ahin pen ethe arju pon ik sinang. Sar nangli rat aphan non kemesen a-message pine kipi kangtungji ason do-ik ma? Hello, kemesen alam abangke lalo. Ticket jongsi kelonglo pute rat atum kelong pen nangkerapji ke rat atum akamlo. Lapen haidet pen rat atum aphan kelangthu nangji abangke lake neli kamlo. Lapen neli klemvekji rat atum pi akeduk keso ma pulo tangte mo pen ningjelo. Pini keso ke-un-e ahut hubidha ave. Lapen tovar heihui sitame akimi ketheklongle si ke-ong. Lapen pini osomar non lo charli atum, ove kimi atum, lo charli atum, atovar hubidha ave, sakori bakori ave, methang adim company ave, aja ave pensi bahira kechonda dam nang. Kalang. Lahei abang hubidha neli klemvekpo lake. Lasi neli ning mathalo, lapen lahei abangke klemvekpo neli. Tangte non nangli la Congress along kedobom, non nangli arpu kopisi keklem ikbom ma, rat aphan than ikji ma sir? Lalo, neli Congress along puke ha neli phu akai pen sitame neli Congress si do, pini arni ta lorsor sela. Lapen ke neli klembom pen 2000 ningkan sitame neli Bokajan block along treasurer longlo. Lapen ako aphi abangke general secretary longlo. Ako non aphi ako non treasurer nangpithulo. Lapen non het jongla neli Guwahati kedam ahut rat atum APCC atum ta neli keklem kedam chini pamekasi. Ako non all Assam Minority General Secretary ako neliphan arpu nangpathu-etlo. Atumi dihelang neli district along ta kopi kethom dam. Lasi ning aronglo, lapen alangtum lapu nai nangthur ponbom pute neli ta ansose paphrang bompo. Lapen rat aphan klempi pame longpo pusi ningthelo. Lasi non abangke neli ako Minority General Secretary All Assam along longthuloklo. Congratulations, sir. Tangte non nelitum labangso alangliphan karju lapen kethak mate ilitum alangli alam kadokave alangli ning alam itum ke-en damji aphan kevang alamthe abang ke ington ponnang. Lasi laso aphrang aphrang neli nangtum aphan alangli men abang than pon ik-edetlo, lasi alangli ahin pen choningrilo alangliphan si alangli jongjong pen le puthot amen abang pachethan pon ik sude, sir nangli men abang chethan iktha. Aholo, neli men ke Joyson Jising Rengma pulo. Lapen neli dak Japrajan si do, ha 2006 pen neli dak si dolo. Permanent lo non ke. Kagos potro rong rup guti sitame dak jok-etlo. Lapen dak si neli kam klembom rat kadokave pen sitame. Tangte choro parpiklo sir, pini nangli lapu-an apor nangkechipidun apot, pini non nelitum Karbi News Live 24/7 channel abitung ahin pen dak nanghumrisi alangliphan, alangli lam enponlo, lapen kadokave Karbi Anglong arat atum sitame, alangli lam karjulong pen alangtum kadokave sitame chinipo pusi neli ning theponlo, lasi non kevangji mate non ketebok het MLA election ahut ke, alangli sir sitame karjapdunji aphan alangli chesik pamelo, lapen ke alangli mo ador keso avote kejokji aphan halaso arnisi inghong ikdinglo. Tangte kadokave sitame ilitum chonghongdun dinglonang, alangli henlo ladak Bokajan LA along abang ke rat pen alam kelong ateng pulotangte alangliphan si dak Bokajan LA angkang along abang ke pehai nang pusi rat angtong, ase angtong karjudun long do. Lasi kadokave Karbi Anglong arat mate dak Bokajan LA arat atum sitame mo ador kesopik avote kejokji ahut nanglitum sitame alanglitum aphan mathadunpo pusi ning thedunlo. Tangte pini labangso angdeng abang ke la-an le itum ington ponkoknang, kardom.